kardan. Kris, mis sa teed? Teeb vahariba soojaks. Ja siis lähevad need karvatsid. Ja kui see läheb küll suud üles, ma arvan. Ümber teha mõelda. Ei, no nüüd on hilja vaha, see on lahti juba ja. Läheb raske. Ma hakkan enda bikini mingit. Aga see on nagu... Miks nii aegselt tõmbad? Peabki tõmbama nii aegselt. No, siis... Ai, mida? Fucking no. Kaks ikka ka. Kuhu ma selle esimese panen? Kuidas sa esimese tahad? Ma arvan siit jah nii varus. Ei tea, et lõupealt peaks olema vähem varus. Ma jäägi püsti või pikali. Äkki pikali, jah? Ma ei kujuta ettegi. Jumal. Oota, aga paneme teise külge, siis senikaua nagu võtab kinni ja siis ilusti. See liiga kaua on äkki siis. Pane peale, arvad? Ei, pane ka peale. Aga kuhu panen? No pohku pane kuhugi. No nii või naa. Päris lampi pane. Sa toed tegust Päris lampi pane. Minge Ma panen selle siia. Väike muu. Kom minev! Nüüd on versus mitte kinni juba. On jah. Sealt saab valus. Saab jah. Sa teed niimoodi. Üks avaldab mulle. Üks aval ikka. Mine perse, niisama juba valus, kui sa peale paned. Ära mind löö. Ei. Pane käed perse alla. Ei kinni. Ma arvan küll, et see peab karva lühemaks lõikab endaga Kes tõmbata tahab? Tõmba täie jõuga. Mine perse vastu karva tõmbuda. Tegelikult peab või? Aga tee nii, et see rohelist lambist tõmba jaoks, kui mingi jutu. Tõmba! Tõmba ära. Aga tõmba ise. Ei! Üks. Oot, ei tule ju! Anna tõmba ise. Kinni! Filmi. Ma tõmban ära. Ma ei igastus näes kinni. Võin või? Filmida? Ei tulegi. Mine perse! Tõmba! Davai. Vaata. Ma arvan, peame ära. Mine perse! Mitte väga räige. Iu. Väga räige. Iu. See on karva ära, et ta ei võta muidu. Aga vaata hästi paljaks ju. Suht, aga see, ma räägin, see peab lühemaks lõikama. Jah. Aga me peame selle ühe ära tõmbama ja siis lõikad. Jah. Tule palju karva, vaata. What the fuck, see on nagu karujalg. Vaata, ilus sile. Ma räägin. Ma tahtsin näpuga seda kohti katsuda. Tahtsid seda juba tõmmata? Ei, ma tahtsin nagu siit katsuda, näed. Oi, kohe õrn on ka ju. Arvata. Tõmban ära. Ära sina tõmba. Tõmbad ise või? Aga sa pead järsku tõmbama, see aegselt on veel valusam. Ma tean. Tõmba ära üksi siis ise. Ei, mina ei saa. Kris tõmbada. Aga sa pead jube kõvasti järsk kinni, muidu ta jääb kinni, vaata. Võta kahe käega. Oota, ma lähen lamad maha või oota. Ta võib jalast nõrgaks. Tööd saab persis, kui valus on. See on ikka räägid valus, ma arvan. Vaesed naised. Vaesed naised. Ei, siukeste väikeste tükkide ajal. Sellepärast siis sa tuleb Mart ilusti kuidagi nima. Sa pead ja vähem. See ma tean, sa kujutad ette, et sul nii veel nagu. Ta ei kähku lõpuni, kui veel valus on. Oota, rahu maha. Mõtle midagi mulle. Väike... Ta ei tulnudki midagi ju. Tuli küll. Lõpus, alguses ei jäänud kinni ilusti. Vähem mõtet. Võta see aparaat käed. Aja maha, jah.